So guys, welcome back once again. Aji apni khan ke etu khobor bishi WhatsApp khan te alag alag jaga te etu viral hoi kena etia ase. Aji evening te happen kura karne 4 PM nisna te etu tu fire tu ola ase koi ase gari te. To WhatsApp khan te eku details nathaki na bishi eninka information, video clip tu viral hoi na moikhan dikhi ase. Etu karne apni khan confuse nakhabo karne moi etu video short clip ekta pathai di ase apni khan opor te. Etu tu Purana Bazar Dimapur te happen kura ase aro evening te ase koi ase ki hospital pra ghurai kena aha manu khan ase koi ase. Tinjun charjun manu etu gari bitor te Maruti 800 ase koi ase, tate thakishe. Ena takhan ena ghurai kena aha time te mane achanak te jui ulai kena pura gari chuli jaise, hoile bi tate thaka kun kun manu khan ase, takhan toh eku accident nohoi kena mane enika safe hoishe koina moikhan hunibole para la ase. Anyway, video clip te apni khan, etu apni khan viral hoina dikha la video clip toh apni khan opor te moi dikhai di ase. Purana Bazar ngo nar barik ma dolo gari piteng we. Running lana chane. Ei, kela.